وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Абдулла бин Ахмад, Абдулла ибн Ахмада дийцина шен «Зухд» олучу жайни чохь, шен дела ду аьлла. Мухьаммад ибн Сиринигара дара аьлла. Цо боху: أنه لما ركبه الدين اغتم لذلك. Мухьаммад ибн Сирина цхьа декхар ван хилла иза. ТӀаккха холчу хӀоьттина хилла боху. فقال, цо элира боху: إني لأعرف هذا الغم بذنب أصبته منذ 40 سنة. Суна хаьа хӀара сингаттам хӀунда бу аьлла. Аса 40 шо хьалха аса къа хьарчийнера, и къа хьарчийна къа бахьана долуш, цундела бу соьга хӀара бала, сингаттам, элира боху цо. وهنا نكتة, боху, دقيقة, Ибн Къаййим, меттехьа цхьа хӀума ду, нах массарна гуш доцуш долу, кхетавеш цхьа хӀума ду боху цо. يغلط فيه كثير من الناس. Дукха болу наха гӀалат хуьлу оцу хӀуманахь, цхьа хӀуманах нийса, في أمر الذنب. Оцу къа хьокъехь цхьа хӀума ду вай кхета дезаш боху. وهي أنهم لا يرون تأثيره في الحال. Царна ша къа хьарчийча, оцу къано шайна хӀиттина йолу лар юй, иза хӀинца шайна ца го царна иза. وقد يتأخر تأثيره فينسى. И цо хьарчийна долу къа дуй, цунах хуьлуш йолу и лар тӀаьхьа юьсу, тӀаккха хӀинца ло царна боху. فيظن العبد أنه لا يغبر بعد ذلك. Лайна моьтту боху, ша и хьарчийна долу и къа ду, и бахьана долуш ша цӀарна цо бехйийр вац моьтту цунна боху. وأن الأمر كما قال القائل. Цунна хӀун моьтту, цу хьал муха ду моьтту цунна, цхьаммо ма-аллара ду моьтту цунна. ХӀун аьлла цо? إذا لم يغبر حائط في وقوعه. Пен охьабувшинехь цо хьуна тӀе чан ца тоьхнехь, فليس له بعد الوقوع غبار, аьлла боху цо. Пен охьабевлла баьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьуна цо чан тохар яц цунна аьлла. Иштта ду моьтту царна иза боху. Къа хьарчийча хьуна шен цунах цхьа а шен вон болх ца хилча, къайладахча шен иза, шен цӀаллиг цӀа цунах шен вон болх хир бац моьттуш валахь, иза доккха гӀалат ду боху. وسبحان الله, боху цо, массо а вочунах цӀена ву-кх АллахӀ, Ибн Къаййимас. كم أهلكت هذه البلية من خلق. Оцу балано, оцу хӀумано ма дукха нах хӀаллакбина-кх, боху цо. وكم أزالت من نعمة, ма дукха ниӀматаш дӀадаьхьна. وكم جلبت من نقمة, ма дукха баланаш беана. И вай дийцина долу хӀумано. Ша къа хьарчийча, цунна шен лар ца гича, и цунна вицвалар. وما أكثر المغترين بها من العلماء والفضلاء. Оцунна Ӏехабелла дукха бу хьуна Ӏелам нах, дика нах, فضلا عن الجهال, жахӀилашна буьйцур бац вай. ولم يعلم المغتر أن الذنب ينقض ولو بعد حين. Оцу Ӏехавеллачунна ца хаьа, боху цо. Оцу хьарчийна долу къа дуй, цо хьуна бохам бо-кх. Цо бохам бо, ولو بعد, цхьа хан яьлча а, боху цо. И къа хьадасло-кх, боху цо. Къайладаьхна Ӏаш долу къа дуй, къайладахана долу къа хьадасло-кх. كما ينقض السم, хийла стага дӀовш мелча. ХӀинца цунна ца хаьа, цхьа хан яьллачу хенахь цунна дӀовш меттах долуш хуьлу-кх. Иштта къа меттах долу ма боху цо. وكما ينقض الجرح المندمل على الغش والدغل. Хийла чов, стаг дӀайирзина чов юй, эш харцдерг дийцина, Ӏехавина, иштта дац, важа дац, дӀайирзина чов, мацца эстал хьан ма эстало боху цо. Бакъдерг билгалдаьлча. Иштта хуьлу ма боху цо. Имам Ахьмада иштта дийцина боху, Абу Дардаигара ду хӀара: اعبدوا الله كأنكم ترونه, аьлла боху. Аша АллахӀна Ӏибадат дойла, и АллахӀ шайна гуш волуш санна. وعدوا أنفسكم في الموتى. Шайн догӀмаш делла ларалаш, Абу Дардас боху. واعلموا أن قليلا يغنيكم خير من كثير يطغيكم. Шун кхачам йолу кӀезиг гӀоле ю шуна, дукха йолу шу Ӏеса догӀур долу дукхачул а, дукха долу хӀуманал а. واعلموا, шуна хаийла, أن البر لا يبلى, дика хилар дуй, цкъа а тишлуш дац шуна, дӀадолуш дац шуна. وأن الإثم لا ينسى, иштта къа дуй, иза цкъа а дицлуш дац шуна. ونظر بعض العباد إلى صبي, цхьацца Ӏибадат деш хилла болу наха цхьаъ цхьана жима кӀантига хьаьжна хилла, فتأمل محاسنه. И кӀант вац, жима бериг хьаьжна хилла цхьа, цунна хазалшиг ойла йиш еш, вочу агӀор хьаьжна-кх иза. Бериг хьаьжна хилла иза. فأتي في منامه وقيل, гӀенахь цунна элира боху: لتجدن غبها بعد 40 سنة. Хьарчийна долу и къа дуй, цунна тӀаьхье юй хьуна 40 шо даьлча, карор ю хьуна аьлла. هذا مع أن للذنب نقضا معجلا لا يتأخر عنه. Иза хьуна кхано тӀе, къа дуй цо, кхано тӀе хьуна деш дерг ду бах. Иштта хӀинца хьуна сиха цо деш долу дуккха а зенаш а ду хьуна цунах бах цо. Сулайман Таймичо аьлла бах: «إن الرجل ليصيب الذنب», стага цхьа къа хьарча ма до, «في السر», къайлахь, «فيصبح عليه مذلته». Ӏуьйренга волу иза, оцу къано, хьарча къано, цо и сийсаз вина а волуш бах цо.